Chanel. Ayan! Ay, napunta dun. Uy, bubalik! Ano ba ito? Nakakainis na ako dito. Shane! Shane ah! Ayun! Chanel, kasi tingnan mo. Ano yung gagawin ko? Ang ganda. Ano mo kasi? Tingnan mo yung gagawin ko. Shane! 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 Yung ano ni Shane, hindi natatanggal. Busy-busy ka dyan, ha? Kinsa na, no? Linaw na eh. Shane! Shane, no? Teddy bear. Kinsa na, ya? Hap, hap. Hap. Shane, ito na lang pala. Bagay sa ulo mo. Ito. Shane, apat. Ayun. Kinsa na. Shane, ah. Hello, Shane. Hello, Shane. Rambo, the egg. Rambo, the egg. What? Joke lang. Kailangan dapat sasaloy. Okay. Akin tatlo. Ay, dalawa. Tatlo, ano tayo? Tatlo. Tatlo tayo. Mababawasan yung buhay. Tatlo. Tapos bawal mabawasan. Yan lang yung... Ito nalagay kay Shane. Ay, dalawa akin. Ay, isa na lang. Mama! Di ko na-shoot. Ito Shane, nung kalok ka lalaroin mo to. Pen, Sara, pen. Para, pen. Yung papait nga, Shane. Yung pabit, Shane. Shane. May letter. Hoy! Mama! Shane naman, gusto niya talaga yung mga balls. Yung mga egg. Ayaw niya ng iba. Shane ah. Oh, game. Magaling mo muna. Oo, ulit. Shane ka to. Oh, Shane na. Ganon na. Nakalim mo kasi. Shane, lagay mo. Oh, dito lagay. Hilagis. Dito. Iwan na. Wait lang nga. Oh. Shane, pengi kong egg. Pengi akong egg. Shane, pengi akong egg. Uy, bakit nilagay? Egg. Shane, pengi egg. Egg. Uy, gano'n mo ate. Pengi. Yay, galing ah. Pengi egg. Shane, pengi egg. No. Pengi egg. Ayun. Hula! Salit-salitan. No. May 3 egg na siya. Chanel, ang daya mo. Akin naman! Shane, give me egg. Ganun siya na. Ganun na. Akin yun. Daya mo eh. Akin yun. Ganun. Egg, pengi ako. Pengi ako. Pengi ko, Shane. Pengi ako, Shane. Shane, pengi ako, egg. Pengi ako, egg. Hindi ko sinabi kunin mo egg. Shane, give me egg. Shane, give me egg. Si Chanel ang daya. Egg. Daya. Shane, give me egg. Give me egg. Shane, give me egg. Daya. Shane, give me egg. Give me egg. No, give me egg. Give me egg. Give me egg. Give me egg. Please, give me egg. Egg. Apat sa akin.
natin. Wait lang. Sa akin yung ano, lalagay natin. Sa yung S. Yan, bigay muna natin kay Shane lahat ng egg. Give me egg. Shane, give me egg, please. Give me egg. Give me egg. Give me egg. Siyempre, madami sa'yo kasi maganda. Shane, give me egg. Ano ba yan? Lagi siya kasi ibibigay. Tuwan-tuwa si Shane. Daya mo siya na eh. Daya mo sa akin. Give me egg. Give me egg. Give me egg. Give me egg. No, no, no. Give me egg. Give me. Give me. Oh, madaya. Hindi na salo. Kapatid ako. Daya mo eh. Daya mo. Shane, give me egg. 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 Tumingin ka sa akin. Give me egg. Give me egg. Give me egg. No, no. No, no. Nagalit ah. Tagalin muna natin. Give me egg. Give me egg. Give me egg. Give me egg. Shake me egg. Shake me egg. Shane, give me egg. Shane, give me egg. Give me egg. Give me egg. Balik na tayo pwesto para lagi na akong kagit.